Chipata chakumwamba Chochijikirane kuchoka kumwamba kufikira pansi. Mwachijikira. My name is Royal Bizwick, nabadwa banja la ana 12. Ine ndo namba 8. Chokera nthawi imene inabadwa taona mavuto ambiri, ndakumana ndi zokhoma zambiri, ndipo mavuto onse amene amafotokoza masiku ano ndaona ndi maso anga, osati kungowaona komano kukumana nawo ndi kudutsamo munyengo zimenezo. Mavuto ambiri amene timakumana nawo amabwera chifukwa chonena kuti tinali mwa anthu ambiri m'banjamo, ndiye chisamalo chinali choperewera. Nthawi zambiri timagona ndi njala, umphawi unali pamenepo, mavuto akusowa school fees. Maphunziro anga sinapange mokwanira mpaka nafika na ma level amene anthu ena amafika ngati mina ku university, chifukwa cha vuto la nkhani ya ndalama. Ndalibe ndalama zokwanira zochikoza kupita kumene, koma kukhonza timakhoza ku school, koma kupita ku university ndinalephera chifukwa cha nkhani ya ndalama. Izi zinandipangitsa kunena kuti ndikhale munthu wolimba mtima, wodzilimbikirira nkuyamba kupanga zinthu mwandekha. Ndinayamba kuwerenga mabuku osiyanasiyana, ena achipembedzo, ena azamalimidwe, ena ankhani zosiyanasiyana, ndi cholinga chona kuti ndifike ndiphunzire zinthu zosiyanasiyana zimene ndinalephera kupita ku college kukaphunzira. Nditatero ndinadzayamba kupanga nyimbo, namba kulemba nyimbo, kupeka nyimbo, kuyamba kuimba ndi kutulutsa album. Mu 2002 ndinayamba kuimba. Mu 2006 imene ndimamaliza secondary school ndatulutsa album imene ndimayitchula kuti Wekha Mchipululu. Cholinga changa chinali chona kuti ndizakhale munthu woyimba komanso munthu wotchuka kwambiri dziko lonse lapansi. Ndinkafunitsitsa kwambiri kutchuka ndi kuti ndizapeze ndalama zimene ndikhoza kugwiritsa ntchito chifukwa cha mavuto amene ndimakumana nawo. Komano sindinkadziwa kunena kuti Mulungu plani yake sinali imeneyo pa ine. Plani yake inali yonena kuti ndizakhale munthu wotchuka, komano ndidzakhala otchuka mu zinthu zina ngati mmene ndili pano pa ndimakwanitsa ndi luso lotha kuyima kutsogolo kwa anthu ndi kuyankhula kwa anthu kuja, komanso anthu kundimva ndi kukhulupirira chimene ndikuyankhulacho ndi chimene Mulungu ankandisungira chimenecho. Nyimbo zija zinalephera kupanga bwino chifukwa kuti tinalibe sponsorship, tinalibe ndalama zokwanira kuti tikanatha kupanga promote album imeneyi. Ndiye ndi pameneno ndinaona kunena kuti ndidzisanthule ndekha, ndione chimene chili mwa ine. Pamene ndinkakumana ndi mkulu Christopher Nodin wa ku America amene amapanga permaculture, cha ma 2008 2009, ndiye anandifunsa kunena kuti chimene ukufuna ndi chani kwa ine. Ndinamuwuza kuti ndifuna ndiyambe kuphunzira permaculture. Nangoyamba kupita ku nyumba ukayamba kupanga zimene zija, osauza wina aliyense, osaphunzira, kuyamba kupanga zimene zija, kupita kukamuuza mzungu ja amakana kubwera chifukwa amaona ngati nakwebwera ndikufuna ndimpemphe ndalama. Ndiye panatha mwina miyezi nga 3 asanabwere. Atabwera anadzadzidzimuka kwambiri zimene napanga pamene anayamba kundithandiza. Koma ngakhale anandithandiza, kosi yanga imene napanga permaculture sana ndilipirire, ndadzilipira ndekha. Ndinkagwira ntchito, ntchito imene nagwira inagwira ntchito ngati malipiro. Nthawi imeneyo ndinali ndikadalibe ndi mavuto ambirimbiri, komabe ndimayang'ana patsogolo mwini wakeni. Kenako ndinadzayamba so kulingalira kunena kuti ndiphunzire ntchito zimene ndimaononga nazo ndalama. Ndinayamba kuphunzira kompyuta ndekha, kuphunzira kujambula nyimbo ndekha, kujambula mavidiyo ndekha, kupanga edit mavidiyo ndekha, kubena, chifukwa choti izi zimene ndimaononga nazo ndalama, ndipo anthu amene amapanga zimenezo analinso anthu ngati ineyo amene anali ndi maso awiri, mutu umodzi nzeru mmene munali nzeru, manja awiri, miyendo iwiri, pakamwa ngati ine, makutu ngati ine, zala ngati ine, palibe china chilichonse chimene timasiyana. Mwina kusiyana kwina kunali kuonena kuti iwo kumene amazipangira zinthu zawo kunali kusiyana ndi mmene mazipangira ineyo. Zinthu timangosiyana mutu, chifukwa ke naona kuna kuti ndi bwino ndiyambe kuziphunzira ndekha kupanga ntchito zimenezi, cholinga chona kuti ndidzachepetse ndalama zimene zimalowa kumalipira anthu ena kuti azindijambulira nyimbo. Chifukwa ke naima kaya khangati kuima kaya kupanga nyimbo, kuyamba kuphunzira zinthu zimenezo. Lero lino ndafika na potchuka pacha kwambiri, kuona kuti anthu ambiri amandidziwa ndi permaculture. Ndine mphunzitsi wa permaculture, ndimaphunzitsa maphunziro amenewa, and anthu ambiri amandidziwa ndipo anthu ambiri amandifuna kuna kuti ndikaphunzitse. Komabe sindinafike pamene ndimapalakalaka. Cholinga changa, masomphenya anga akulu, ndofuna kuzakhala munthu wodziwika dziko lonse, kudzafika pa international level pamene wina aliyense akhoza kumadziwa, kuyambira boma la kwathu kunoko ku Malawi, ngakhale maboma ena amayiko ena osiyanasiyana adzakhala akudziwa za ntchito imene ndimapanga. Cholinga changa nkudzabwezeretsanso paradaiso amene anali pa dziko pano, amene Ambuye anatipasa kuti tizikhalamo. Koma chifukwa chonena kuti tikupezeka pa dziko pano ifeyo anthu, paradaiso chanatha, osati kupezeka kokha, koma chifukwa cha zimene timapanga, zopangazo zimakhala ndi zotsatira zosiyanasiyana. Zotsatira zimenezo zimene zapangitsana kuti malo ano akhale ngati olakwika pa dziko lapansi, ndipo tizidana napo, ndipo tizinena kuti apa kungokhala ngati kuti ndikumanda. Ndili ndi mkazi mmodzi, Grace, ndi mkazi amene ndimakonda kwambiri, fana amene anapanga, akupanga ineyo kuti ndizikhala mmene ndikuonekeramo. Komanso ndi munthu amene ndimamvana naye, ndi mzanga amene ali mzanga wapamtima kuposa mzanga awiri aliyense pa dziko lapansi. Ndimasangalala kukhala ndi mkazi wanga Grace, ndikuchita zinthu limodzi. Ndilolakalaka tsiku lina kudzaona Malawi atasintha, mavuto onse atatha, chifukwa mavuto anakumana nawo naona ndipo ndiwowawa. Chinthu chachikulu chimene ndachikwanisa kuchipanga panopa ndichonena kuti popeza ndinalephera kupita college, ndinatenga college imene inali mmutu mwanga ndikuitulutsa poyera. Lero ndimakwanisanso kuwaphunzitsa anthu ena amene ali makoleji osiyanasiyana, chifukwa chimene ndimakhulupirira ine nchonena kuti college yeniyeni, sukulu yeniyeni ili mmutu mwa munthu amene amapita ku sukulu kukaphunzira, osati mmutu mwa munthu amene amaphunzitsa. Kotero lena kuti nchifukwa mukapeza anthu ena amachita bwino kwambiri ndi sukulu ndipo ena sachita bwino nkomwe, chifukwa mmutu mwawomo ndi mmene muli college, koma kuyigwiritsa ntchito kwake kumene kumakhala kosiyanasiyana. Chifukwa ine ndagwiritsa ntchito college imene ndinabadwa nayo, osati college imene inamangidwa ndi maboma osiyanasiyana kapena imene anthu ena amapitako chifukwa ndalama ndinalibe chikhoza kupita kumeneko. Koma yanga ya mutumu ndinali nazo nzeru zo ndikhoza kuzitenga zimenezo kuzika amati into practice, kuzipanga practice, nkuzionetsera ntchito zimene zija, anthu ena nkuyamikira kunena kuti munthu akugwira ntchito apa. Ndilokondwera chifukwa kuti ndili ndi moyo lero, ndipo kupezeka kwanga ndimadziwa kuti sitsoka pa dziko lapansi, koma ndinapezeka ndi cholinga, cholinga chimene ndimalakalaka tsiku lake ndidzachikwaniritse mpakana moyo wanga udzakhale wosangalala. Ngakhale ana anga adzakhala akudziwa kunena kuti bambo athu anali legend amene anasiya mbiri yayikulu kwambiri pa dziko lapansi, yokumbukirika ndi dziko limene amakhalamo, dziko limene anabadwamo, komanso dziko lonse lapansi, ndi anthu a mitundu yosiyanasiyana. Idzakhala yovomerezeka mbiri yanga, ndimalakalaka idzakhale yovomerezeka ndi mtundu wina uliwonse wa anthu umene ukupezeka pa dziko lapansipa. Zikomo kwambiri. Mwachinjikirane, mwachinjikirane.